Võimas plahvatus toimus eile Ukraina Dnipropetrovski oblastis. Kohalikud võimud nimetasid seda kohe sõjakuriteoks ja teatasid tsiviilelanike massilisest evakueerimisest. Vähemalt 3 eramaja on täielikult hävinud ja veel 15 on saanud kahjustada. See on eile Dnipro lähedal toimunud plahvatuse tagajärg. Juhtunust saadi teada teisipäeval, 25. augustil. Ametlikult pole juhtumi põhjust veel kinnitatud. Politsei ja Dnipropetrovski oblasti riiklik päästeteenistus jätsid kommentaarid andmata ning soovitasid ajakirjanikel oodata oblasti valitsuse ametlikku avaldust. Kuid selget vastust pole siiani antud. 100 inimesed evakueeriti kiiresti oma kodudest Bessjanskaja kogukonnas Samari rajoonis. Ja probleem seisneb selles, et see on juba 3. sarnane juhtum plahvatuste ja teiseste detonatsioonidega Ukrainas viimase 2 kuu jooksul. Vaatame võimalikult ettevaatlikult, mis juhtus eelmisel päeval Samari lähedal ja miks kohalikud võimud nimetavad seda juba praegu sõjakuriteoks. Minu nimi on Aleksei Betši, arutame seda teemat koos. Aga enne kui alustame, palun tellige kanal, pange videole like ja ärge unustage jätta oma kommentaari selle video alla. Võib-olla juba pärast vaatamist. Alustame siis faktidest. 25. augustil toimus Dnipropetrovski oblastis Samari linna lähedal võimas plahvatus. Kohalikud sotsiaalmeedialehed näitasid kohe plahvatuse ulatust ja teatasid sellele järgnenud tulekahjust. Mitmes asulas kuulutati kohe välja evakuatsioon. Vanja, jookse vasakule. Kahjuks on üks hukkunu ja op vee. Vähem liikuvatele kodanikele võtke kaasa dokumendid, vajalikud ravimid ja esmatarbeesemad. Foon 26. Navi. Ja hoidke sellistest kommentaaridest koduse kohta. Nende esindajad soovitasid ajakirjanikel oodata. See on veel! Kahjuks on üks hukkunud naine ja üle 10 vigastatu. Sellest teatati Dnipropetrovski oblasti Samari rajooni riikliku administratsiooni avalduses. Elanike evakueerimine toimub ohtlikust tsoonist, nagu võimud teatasid. Bessjanska kogukonna ja Orovtšanski vanemkonna elanikke palutakse säilitada rahu ning järgida täpselt võimuesindajate, politsei ja päästjate juhiseid. Siin märgin ka, et üldiselt tuleb igasuguse evakuatsiooni korral inimestel mitte läheneda ohtlikule alale, mitte takistada operatiivteenistuste tööd, aidata lapsi, eakaid ja piiratud liikumisvõimega inimesi, võtta kaasa dokumendid, vajalikud ravimid ja esmatarbeesemed. 26. augusti hommikuse seisuga töötavad plahvatuspaigas jätkuvalt politsei uurimis- ja operatiivgrupid, pommitehnikud ning kõik vastavad teenistused. Dnipropetrovski oblasti sõjaväe administratsiooni juht Aleksandr Ganja teatas eelmisel päeval, et töötab Samari rajooni Bessjanka külas sõjakuriteo toimepaneku kohas. Just nii ta nimetas toimunut. Sõjakuritegu. Ganja pidas nõupidamise õiguskaitsjate, päästjate, kohalike omavalitsuste esindajate ja vastavate teenistustega. Tema sõnul on 3 eramaja hävitatud, 15 said kahjustada. Inimesed evakueeriti plahvatuse epitsentris sõna otseses mõttes esimestel minutitel. Juurdepääs ohtlikule alale on piiratud. Paljud Ukraina meediakanalid kinnitasid juba eile, et võimud teatasid otse Vene Föderatsiooni sõjakuriteost. Kuigi Dnipropetrovski oblasti politsei ja päästjad on seni ametlikult hoidunud selliste kommentaaride andmisest põhjuse kohta, nende esindajad soovitasid ajakirjanikel oodata oblasti administratsiooni eraldi avaldust, kuna plahvatuse asukoht võib olla tundlik teema. Rohkem üksikasju hetkel ei ole. Kahjuks tundub see olevat sarnane sellega, mis on juba varem juhtunud ja mitte väga ammu. Tuletan meelde, et selle aasta 6. juuli ööl Vene väed ründasid Višnevojat Kiievi lähedal, mille järel toimus plahvatusohtlike esemete teisene detoneerumine, mis asusid laos. Hukkus 8 inimest, veel 29 sai vigastada. Hävis 5 tänavat, üle 600 inimese evakueeriti ajutiselt.
Ja siis nimetas Ukraina president Volodõmõr Zelenski olukorda otse välja, täiesti õudseks, ning teatas, et Višnjevas oli laskemoona ladu, millele vaenlane täpselt pihta sai. Edasi toon tema tsitaadi. Süüdlased võetakse kriminaalvastutusele ja kindlasti vabastatakse nad Ukroboronbromist, sest ladu kuulus Ukroboronbromi ettevõtete hulka. Siis, mõne päeva pärast, tuvastas Ukraina julgeolekuteenistus konkreetsed Ukroboronbromi ettevõtete juhid, kes paigutasid lao just Višnjevojesse, elumajade lähedale. Ukroboronbromi direktor astus siis tagasi. Veidi rohkem kui nädala pärast vabastati 2 kontserni riigiettevõtte juhid ladustamisreeglite rikkumise eest. Ja mis kõige tähtsam, pärast seda juhtumit andis Zelenski käsu kontrollida kõiki relvalaosid Ukrainas, et need oleksid elamupiirkondadest kaugemal. Kuigi tasub märkida, et vaevalt Ukroboronbrom otseselt pahatahtlikult paigutas laskemoona just sellistesse ladudesse. Sest need laod on Ukrainas juba Nõukogude Liidu ajast, kui need asusid linnast väljas. Kuid linnad kasvasid ja lõpuks sattusid laod majadega ümbritsetuks. Ja ma märgin, et keegi ei arvanud, et venelased degradeeruvad ja metsistuvad nii palju, et 21. sajandil alustavad täiemahulist sõda. Kahjuks ei ole Višnjevojaga ainus selline juhtum sel suvel. Juulis toimus Melnetskõi äärel asuval sõjaväepolügoonil kontrollimatu laskemoona plahvatus, mis kestis peaaegu terve päeva. Riiklik uurimisbüroo viis eeluurimist läbi kohe 2 versiooni alusel. Esimene versioon on ohutusnõuete rikkumine laskemoona transportimisel või mahalaadimisel, mis võis põhjustada esmase plahvatuse ja sellele järgnenud detoneerimise. Ja teine versioon on tahtlik õhkimine või diversioon. See on vastase tegevus, mille eesmärk on hävitada Ukraina relvastust ja sõjatehnilisi varusid. Siis sai viga 5 sõjaväelast. Ehk meil on juba olemas pretsedent, kus isegi ametlik uurimine ei suuda kohe, nagu öeldakse, eristada hooletust sihipärasest rünnakust. Täpselt sama ebakindlus nagu tänases loos Samari lähedal Dnipropetrovski oblastis. Muide, sarnaseid plahvatusi laskemoona aladudes Ukraina territooriumil on registreeritud ka enne täiemahulist sõda. Näiteks 2018. aastal sundis plahvatus sõjaväe arsenaalil Ichneja lähedal Tšernihivi oblastis evakueerima 12 500 inimest. Ja samas laos, mille pindala oli 682 hektarit, hoiti umbes 88 000 tonni laskemoona. Nii et laskemoona hoiustamise turvalisuse probleem Ukrainas on vana ja süsteemne. See eksisteeris juba enne 2022 aastat. Ja ka enne seda ründasid venelased neid objekte. Aga just täiemahulise sõja ajal tekitab iga selline juhtum automaatselt küsimuse, kas tegemist on hooletusega või vaenlase sihitud löögiga. Tulemus. 1,5 kuu jooksul on see juba vähemalt 3. sarnane juhtum plahvatuste ja teisese detoneerimisega Ukraina territooriumil. Višnjeva 6. juulil, polügoon Hmelnetskõi lähedal. 31. juuli ja nüüd siis Peskjanka Samari lähedal 25. augustil. Esimesel juhul tuvastati põhjus kiiresti ja üheselt. See oli Venemaa löök laskemoona laole, mille eest kaotasid ametikohad konkreetse Ukraina kaitsejuhtkonna liikmed. Teisel juhul kõigub uurimine siiani hoiustamis- ja veoreeglite rikkumise versiooni ning vaenlase diversiooni versiooni vahel. Ja 3. eilsel juhul nimetab kohalik võim juba enne uurimise lõppu juhtunud sõjakuriteoks. Kuigi politsei ja Päästeamet pole ametlikult veel põhjust kinnitanud. Kuid sellest kõigest saab teha ainult ühe järelduse. Oluline on hoolitseda oma turvalisuse eest ja sõbrad, mitte kunagi eirata õhuhäire signaale. Siia panen 3 punkti. Kirjutage oma arvamus ja järeldused selle video kommentaaridesse. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage vajutada meeldib nuppu. Sellel on kõik. Hoolitsege enda eest. Kõike head.